ဘုန်းကြီးတို့ ဒီနေ့ဟာ မေတ္တာသုတ်ကို အခြေခံလို့ မဟာသမယသုတ်၊ အဘိဓမ္မာသုတ် စတဲ့ တရားတော်ကို ရွတ်ဖတ် ပြင် ပူဇော်မယ်။ ယောဂီများက ကိုယ့်တရားလေး မှတ်ပြီးတော့ ဘုန်းကြီး သုတ္တန်တစ်ခုကို ရွတ်ပြီးတိုင်း ရွတ်ပြီးတိုင်းမှာ သတိလို့ဆိုရင် သာဓုလေးခေါ်ပြီးတော့ ဆက်တရားမှတ်သွားဖို့နော်။ ကဲ ချမ်းသာစွာထိုင်ပြီးတော့ တရားနှလုံးသွင်းရင်းနဲ့ နာယူကြ။ Samantā cakkavāḷesu atrāgacchantu devatā, saddhammaṃ munirājassa suṇantu saggamokkhadaṃ. Dhammassavanakālo ayaṃ bhadantā. Dhammassavanakālo ayaṃ bhadantā. Dhammassavanakālo ayaṃ bhadantā. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Yassānubhāvato yakkhā neva dassenti bhīsanaṃ, yañci cevānuyuñjanto rattindivamatandito, sukhaṃ supati sutto ca pāpaṃ kiñci na passati, evamādiguṇūpetaṃ parittaṃ taṃ bhaṇāma he. Karaṇīyamatthakusalena yaṃ taṃ paṭṭhāpisameñca, sakko ujū ca suhujū ca suvaco cassa samudde nātimānī, santussako ca subharo ca appakicco ca sallahukavutti, santindriyo ca nipako ca appagabbho kulesvananugiddho, na ca khuddamācare kiñci yena viññū pare upavadeyyuṃ, sukhino vā khemino hontu sabbasattā bhavantu sukhitattā. Ye keci pāṇabhūtatthi tasā vā thāvarā vā anavasesā, dīghā vā ye vā mahantā majjhimā rassakā aṇukathūlā, diṭṭhā vā ye vā adiṭṭhā ye vā duve vasanti avidūre, bhūtā vā sambhavesī vā sabbasattā bhavantu sukhitattā. Na paro paraṃ nikubbetha nātimaññetha katthaci na kañci, byārosanā paṭighasaññā nāññamaññassa dukkhamiccheyya. Mātā yathā niyaṃ puttamāyusā ekaputtamanurakkhe, evampi sabbabhūtesu mānasaṃ bhāvaye aparimāṇaṃ. Mettañca sabbalokasmiṃ mānasaṃ bhāvaye aparimāṇaṃ. Uddhaṃ adho ca tiriyañca asampattaṃ averamasampattaṃ, tiṭṭhaṃ caraṃ nisinno vā sayāno yāvatassa vigatamiddho, etaṃ satiṃ adhiṭṭheyya brahmametaṃ vihāramidhamāhu. Diṭṭhiñca anupagamma sīlavā dassanena sampanno, kāmesu vineyya gedhaṃ na hi jātu gabbhaseyya punaretīti. Iminā parittadhammānubhāvena sotthi te hotu sabbadā. Iminā parittadhammānubhāvena ca ဗုဒ္ဓရှင်တော်မြတ် ဘုရားရှင် ဟောပြောညွှန်ပြခဲ့သော ဤမေတ္တာသုတ္တန်တရားတော်မြတ်ကို ရွတ်ဖတ်သရဇေ နာယူမှတ်သားရသော ကုသိုလ်စေတနာသရစွမ်းအားတို့ကြောင့် သေသူမကံ သင်သူတော်ကောင်းတို့သည်၊ သေသူမကံ သင် ဒကာဒယကာမပေါင်း သူတော်ကောင်းတို့သည် သုတုသုဝတ္ထိ ကောင်းစွာမသွေ ချမ်းသာခြင်း လက်ငင်းခံစားနိုင်ကြပါစေကုန်သတည်း။ အဘိဓမ္မာသုတ္တန်ကို နှလုံးသွင်းဆင်ခြင်ကြမယ်။ Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Iccimāni bhikkhave ṭhānāni abhiṇhaṃ pañcavaggiyattabbāni. Itthiyā vā purisena vā gahaṭṭhena vā pabbajitena vā. Katamāni pañca? Jarādhammomhi jaraṃ anatītoti abhiṇhaṃ pañcavaggiyattabbaṃ. Byādhidhammomhi byādhiṃ anatītoti abhiṇhaṃ paccavekkhitavvaṃ. Maraṇadhammomhi maraṇaṃ anatītoti abhiṇhaṃ paccavekkhitavvaṃ. Sabbehi me piyehi manāpehi nānābhāvo vinābhāvoti abhiṇhaṃ paccavekkhitavvaṃ. Kammassakomhi kammadāyādo kammayoni kammabindu kammapaṭisaraṇo yaṃ kammaṃ karissati yaṃ kammaṃ karissāmi kalyāṇaṃ vā pāpakaṃ vā tassa dāyādo bhavissāmīti abhiṇhaṃ paccavekkhitavvaṃ. Imāni kho bhikkhave pañca ṭhānāni abhiṇhaṃ paccavekkhitabbāni. Itthiyā vā purisena vā gatthena vā pabbajitena vā. Abhiṇhasuttaṃ niṭṭhitaṃ. Abhiṇhasuttaṃ ဗုဒ္ဓရှင်တော်မြတ်ဘုရား တခြင်း၌ လူတိုင်းလူတိုင်း သတ္တဝါတိုင်း သတ္တဝါတိုင်း အမြဲမပြတ် ဆင်ခြင်ရအပ်သော ဆင်ခြင်အပ်သော အဘိဓမ္မာသုတ္တံ တရားဒေသနာတော်မြတ်သည် နိဋ္ဌိတံ ဤတွင် ပြီးဆုံးတော်မူခဲ့ပါပေသတည်း။